Okay, Pon Sian, shwd athi? Digon. They're alright. Gwyd ymateb bach. Do, ni yn digon hapus. Oedd gen y lleidfa'n mwynhau a wnaethon ni mwynhau fel actorion hefyd. Nerfus iawn cyn dechrau, ond fi'n credu ar ôl sort of y laff bach cyntaf na. Setlo bach wedyn. Mi'n credu bod y nerfus yn dod yn tiriol achos oedd yn sgript hollol newydd, felly o'n i yn cymryd bach o risg. O'n i'n gwybod siwr oedd rhai bethau'n mynd i fynd lawr. Ar oed fel bits fel o'n i ddim yn meddwl oedd mor doniol o'n i, hwnna oedd y bits oedd yn cael ymateb mwyaf. Y bits fel simple fel ble oedd yr anifel yn cael ei guddio heb roi gormod bat. Oedd hwnna fel sy'n cadw laff o ffôn. A mi'n credu pan dath yr holl thing oedd yn clymig i gyd at ei gilydd erbyn diwedd, oedd e fel sy'n crowd launcher Inception neu rhywbeth. Oedd nhw'n blown away gyda chwbl gymleth oedd yr storyline dyn. Nath pethau bach fel yna gweithio, fel wedys ti. Mae'n odd sut ti'n ymarfer sgript drama comedy, a mae'r leins yn troi arno chi erbyn y diwedd. Angofio bod yna rai bits yn dygell, mae bob yn mynd i chwerthu. Ond o'n i'n gweud bod e'n tipyn o risgu performer drama yma, achos o'n i ddim yn gwybod sydd oedd y jocs yn dweud lawr, achos mae hwn yn sgript reidol ganddo ni o'r erioedau. Felly, wnaethon ni cwrdd cyn y Nadolig, dechrau sgwennu gyda ni bwnder o ddramau o'n blaenau ni, a wnaethon ni edrych ar teitlau rhai ohonyn nhw a meddwl, na, so hwn yn siwto Pon Sian, felly eithon ni ati ni tri i sgwennu ein drama ein hunain wedyn. O styried y gwaith tad yng nghyfraith yna fod rhan fwyaf nhw, ond ni'n meddwl bod yn warthus y ffordd bod yn ymateb. Diolch yn fawr i chi.